dan hta htoi nga, ru yak yawng hpe shalai ya, oh, shum ai htum tai tawn ba na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai lem hpe goi dang, tsawra myit hpe shangang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ningtoi hkum tai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun lu na matu ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyeju shakawn nngai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte shinggyim masha ngu na prat pra sa wa sai kadai rai timung, shinggyim masha ngu na shangai chyinghkai sa wa sai kadai rai timung, shangai ai shata, shangai ai nhtoi, shangai ai ahkying aten ngu nna lu shajang ai ni hkrai rai nga ga ai re. Mungkan hta shata 12 nga ai. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December nga na nga ai. Shata man langai kaw na, shata man 12 du hkra, shata langai mi, n yang langai mi gaw tinang a shangai shata hkrai rai nga ai. Kaji ai ahkying aten hta tinang a shangai nhtoi, tinang a shangai shaning n chye ai rai timung, kanu kawa ni tsun dan hkai dan ai majaw, tinang a shangai nhtoi hpe chye la ai ni hkrai rai nga ai. Ya hpang daw de gaw, buga hpung hku nna, shangai dai daw lamat jaw ai majaw, tinang a shangai shaning, shangai shata, shangai nhtoi hpe grai loi ai hku na chye la lu ai. Ya laga Hkristan hpunau nawku hpung ni gaw, hpung masha ni hpe shangai dai daw lamat n jaw ai rai timung, asuya tsi rung kaw nna, birth certificate ngu ai shangai dai daw lamat jaw ya ai. Dai majaw, shangai shaning, shangai shata, shangai ai ahkying, jahpawt hkying gade kaw shangai ai, shana hkying gade kaw shangai ai, yuptung kaw shangai ai, wula labu rai n bu yang shangai ai, yawng hkra ka shakap da ya ai majaw, tinang a shangai nhtoi, tinang a shangai birthday shata hpe chye la lu ai. Birthday ngu ai hpe kadai mung grai jahpu shareng ai, kadai mung grai manu shadan ai. Tinang a birthday shata du wa shaloi grai kabu ai le i? Aw, ndai shata gaw ngai na birthday shata she rai nga hka, nga na, praw langai kaw nna akyu hpyi ai, tinang birthday lai hkra akyu hpyi ai ni nga. Ndai gaw grai mai kaja lam, grai hkrak ai lam rai nga. Ya nanhte mungga madat hkam la nga ai ni, kadai gaw gara shata kaw shangai ai ngai n chye ai. Rai timung, January kaw na December du hkra, ndai shata 12 nga ai kaw nna, shata langai mi n rai yang, langai mi gaw tinang a shangai shata rai nga ai. Tinang a shangai shata du wa shaloi, Karai Kasang hpe chyeju dum na n mai malap ai. Karai Kasang gaw grai mai kaja ai wa re. Dai ni anhte hpe asak hkrung na ahkaw ahkang jaw ya ai gaw Karai Kasang rai nga ai re. Ya nkau mi birthday gade naw galaw mayu timung, birthday n lu du ai ahkying aten hta Karai Kasang woi la ai ni law law nga ai, law law nga ai. Dai ni anhte Jinghpaw mungkan hta Karai Kasang grai chye lang ai sara kaba law law hpe Karai Kasang woi la sai, labau lasang grai chye ai nawku hpung labau ni grai chye ai sara kaba nkau mi hpe mung Karai Kasang woi la makang sai re. Shinggyim masha ngu ai gaw kadai mung shaning hkying mi asak hkrung nga lu na n rai nga ai. Aw, matsan mayan kaw na hkawhkam hkaw seng du hkra, matsan ai kaw na lawbat law na, billion na, trillion na du hkra, n si ai masha kadai mung n nga ai. Karai Kasang gaw ladaw tawn da aten du jang, kadai mung sumsing mungdan wa rai na hkrai, kadai mung sumsing mungdan wa rai na hkrai rai nga ai. Karai Kasang gaw nang hpe brik uk ai hte, manit 5 jat na mung asak lu hkrung na n rai sai. Dai ni asak hkrung na ahkaw ahkang lu la ngu gaw, Karai Kasang anhte hpe hpan tawn da ai, anhte hpe chyeju jaw tawn da ai, Karai Kasang ladaw tawn da ai, shaga la na aten n du shi ai majaw re. Dai ni Karai Kasang anhte hpe asak naw lu hkrung ya nga ai, ndai gaw Karai Kasang a mauhpa shaman chyeju re. Dai ni Karai Kasang anhte hpe asak hkrung na ahkaw ahkang naw jaw nga ngu, ndai gaw mauhpa shaman chyeju re. Tsawra nu wa ni e, Karai Kasang woi la aten n du dingsa, tinang a birthday du shagu anhte Karai Kasang a chyeju hpe anhte n mai malap ai re. Karai Kasang gaw anhte a ntsa hta grai mai kaja ai wa re. Karai Kasang gaw anhte hpe asak jahkrung ya ai wa, Karai Kasang gaw masha tai na ahkaw ahkang jaw ya ai wa, masha tai na matu anhte hpe masha shabyin dat ai wa re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 139 daw kaji 13 hta, Nye nu a kan hta e ngai hpe shachyaw ni ai. Daw kaji 14, hkrit hpa hte mauhpa lam hkan nna ngai hpe hpan dan ni ai majaw, ngai nang hpe shakawn kungdawn nga nngai. Na a mu bungli, mauhpa bungli rai nga ai rai nna, dai hpe nye a myit masin hta nachying chye nga ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte a birthday shata du wa shaloi, dai ni anhte a birthday nhtoi du wa shaloi, dai ni anhte a birthday du ai shaloi, chyeju n mai malap ai, chyeju n dum n mai re, chyeju madu lahkawng nga ai re. Nambat langai chyeju madu gaw anhte hpe shinggyim masha shabyin dat ai hpan madu Yehowa Karai Kasang re. Nambat lahkawng gaw, Karai Kasang chye lang ai kanu kawa tai na ahkaw ahkang jaw ya ai, lamu kasa hte bung ai, anhte hpe sai salat hte shangai shabat ai kanu yan kawa re. Dai majaw anhte a birthday du wa shaloi, chyeju madu ndai lahkawng hpe anhte n mai malap ai. Ndai chyeju madu lahkawng hpe anhte chyeju dum nan dum ra ai. Dai ni asak hkrung nga lu ai gade majaw, anhte hpe masha shabyin dat ai Karai Kasang a chyeju majaw, anhte birthday lu galaw ai re ngu hpe chyeju dum na grai ahkyak ai. Birthday du wa shaloi, anhte Karai Kasang hpe grai kaja ai hku na, nawku daw jau nna anhte birthday hpe lai di na grai ahkyak ai. Ya birthday lai di ai shaloi, langai hte langai a galaw ai lam, langai hte langai a lai di ai lam gaw n bung ai hku rai nga. Nkau mi gaw nawku jawng kaw alu bang ai hku nna, akyu hpyi la ai hku nna, tinang a shangai nhtoi hpe lai di ai. Nkau mi gaw nawku jawng kaw nampan alu jaw mawn sumli ai hku nna, akyu ara la ai, shaman chyeju hkam la na lai di ai ni nga. Nkau mi gaw tinang a mu nga mai ai kaw nna, matsan mayan ni hpe kam jaw kam ya hku nna lai di ai ni nga. Nkau mi gaw, jahkrai n mai bawda de sa nna, shat da mi daw jau ai, shat jaw sha ai hku nna lai di ai ni nga. Grai kaja lam mi hkrai re, grai kaja lam mi hku hkrai re. Rai timung, nkau mi gaw yawn hpa, tinang a shangai nhtoi du wa ahkying aten hta jaw kaja hku nna n lai di ai. Pyaw poi, a poi, se poi, KTV hkan e a, ba hkan e a, hote hkan e a, tinang a labu she shamat hkra, hpang e nta de she wa ba sa ra hkra na a ni nga ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni, tinang a shangai nhtoi birthday du wa ten hta, kaja ai hku nna asak hkrung na grai ahkyak ai. Ya ma nkau mi myit n su ai ni nga. Tinang sumtsaw hte ga law hkat jang, sat si mat na law, yu tsi lu si mat na law, zingsi tsi lu si mat na law, gyit si mat na law, dai num a majaw, dai la a majaw sha, tinang asak hpe dawm la mayu ni grai ga. Ndai ni gaw Karai Kasang hpe gumlang ai ni, Karai Kasang hpe hpa n sawn ai ni rai nga. Shinggyim masha langai mi a asak gade ram manu dan ai, ngu ai gaw, tsi rung kaw si wa na ningtawn machyi masha hpe sat san u, shaloi chye na ra ai. Sat san shaloi shi baw tsun na re. E, asak grai naw hkrung mayu ai, nga lahkawng ya sha lu jat la timung, grai myit dik na ngu nngai. Nying mi lahkawng nying dang sha pyi naw lu hkrung yang grai mai na wa. Ja gumhpraw hte mari la mai baw rang lamu ga, dum nta dut nna, mari la nan ngu nngai. Mungkan e nga yang pyaw dik ai law, mungkan e nga yang pyaw dik ai law nga tsun ai. Dai ni asak ngu grai manu dan ai law, tsawra nu wa ni. Dai ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai wa matu, Karai Kasang hte hkawm sa chye ai wa matu, ndai mungkan ga ntsa hta asak galu nna, ga lu ai gaw grai pyaw dik ai, grai pyaw dik ai shaman chyeju re. Dai majaw, Karai Kasang jaw ya asak hkrung nga ai shaloi, anhte Karai Kasang chyeju ni hpe n mai malap ai. Karai Kasang a chyeju ni hpe anhte shakawn kungdawn ra nga ai re. Ya Sharu Shawt laika daw kaba 3 daw kaji 22 hta, Yehowa a chyeju majaw sha anhte n htum mat ga ai. Shi a matsan dum ai myit ma chye ai n rai. 23, dai gaw jahpawt shagu ningnan rai nga ai. Na a kangka a myit galu kaba nga ai. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung matsan dum chye ai wa re ai da. Shi a matsan dum ai myit ma ai ngu n nga ai da. Jahpawt shagu ningnan anhte hpe jaw nga ai, chyeju ni. Dai majaw dai ni Karai Kasang mai kaja ai lam hpe anhte myit dum sumru yu nna, chyeju shakawn na mung grai ahkyak ai. Yeremia laika daw kaba 29 daw kaji 11 hta e, Yehowa ning nga ai, nanhte a lam ngai myit ai hku ngai chye nga nngai. Nanhte hpe jahten na n rai, nanhte myit mada ai lam, htawm hpang e lu la hkra ngwipyaw ai hku hkrai ngai myit nga nngai da. Dai ni Yehowa Karai Kasang gaw anhte hpe jahten na matu n re ai da, anhte a lam hkrai myit ai Karai Kasang re i. Anhte htawm hpang e, lu la hkra ngwipyaw ai hku hkrai sha myit ai Karai Kasang re. Dai ni Karai Kasang gaw anhte ntsa mai kaja ai hku hkrai dawdan ai wa, mai kaja ai hku hkrai myit ai wa, anhte hpe galoi mung makawp maga ai wa re. Dai majaw, anhte hpe tsawra ai Karai Kasang hpe anhte chyeju shakawn na grai ahkyak ai. Tinang a shangai shata du wa shaloi, tinang a shangai birthday du wa shaloi, Karai Kasang hpe nampat langai chyeju dum ra ai. Karai Kasang Wa e, dai ni nang jaw ai asak, ngai mungkan ga de sa pra dai ning, 20 ning rai sai law, 30 ning rai sai law, 40 ning rai sai law, tinang a asak gade ning nang gade ning tsun na, Karai Kasang hpe chyeju dum mu, chyeju shakawn u. Matut na ngam nga asak hkrun lam hta kaja dik e gaw hkrung nga lu na, ngai hpe n-gun lagaw jaw ya rit, n-gun atsam jaw ya rit, kyu hpyi n-gun la u, ndai grai kaja ai, ngu nna Karai Kasang a magam n-gun ngu ai Lewi wa hte matut mahkai ra ai. Sara kaba e, ngai shayi sha, ngai shadang sha, ngai kanu kana jan, ngai kadai kadai, dai ni Karai Kasang chyeju majaw asak dai hte ning hpring sai law, Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai, chyeju shakawn ya rit, matut na ngam nga asak hkrun lam hta grau kaja hku asak hkrung lu na matu akyu hpyi ya rit, akyu hpyi hkam la u. Nang Miwa mung kaw nga nga ai, gara kaw nga nga ai, nang nga ai shara, nang nga ai kaw na, hpung kaw na matut mahkai na akyu mai hpyi hkam la, Facebook hku matut na i, WeChat hku matut na i, Telegram hku matut na i, Viber hku matut na i, mai akyu hpyi hkam la ai. Ndai gaw Karai Kasang hte htinglu htinglai ai, Karai Kasang hpe malap ai, Karai Kasang a chyeju hpe chyeju dum ai lam re. Dai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum nga na matu grai ahkyak ai. Nampat lahkawng gaw, tinang hpe shangai shaprat ai lamu kasa hte bung ai kanu yan kawa hpe chyeju dum ra ai re. Ya dai ni anhte gaw, kanu nhtoi masat laban du yang she kanu ni hpe hpung chye sat ai, shaloi she chyeju dum ga chye tsun ai, shaloi she kumhpa chye shu ai, dai hku n mai ai. Ya nkau mi mung, kawa nhtoi masat du yang she kawa hpe tsawra ai lam tsun, kawa hpe dum ai lam tsun, kawa hpe kumhpaw kumhpa jaw ai lam galaw ai, dai hku mung n rai nga ai. Tinang a shangai nhtoi du shagu, tinang hpe sai salat hte shangai chyinghkai da kanu yan kawa hpe chyeju dum na grai ahkyak ai. Ya Chyum laika kaw yu ai shaloi, kanu kawa hpe hkungga ai wa gaw asak galu ai lam, nga mu nga mai lam Chyum laika hta law law lang ka da ai. Ya Tara Jahpang laika daw kaba 5 daw kaji 16 hta, na a Karai Kasang Yehowa nang hpe jaw ai mungdan hta na a asak galu nna, nga mu nga mai lit ga, na a Karai Kasang Yehowa nang hpe hkang da sai hte maren, na nu yan nwa hpe hkungga lara di u da. Hpa majaw Karai Kasang gaw kanu yan kawa hpe hkungga lara shangun a ta, ngu nna yu ai shaloi, nang nga ai shadik jahpang ga, nang nga ai lamu ga, nang nga ai daidaw bu ga, nang nga ai mungdan hta nga mu nga mai shangun na, asak galu shangun na matu rai nga ai re. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe nga mu nga mai shangun mayu ai, asak galu shangun mayu Karai Kasang re. Dai ni nga mu nga mai chyeju lu la mayu jang, asak galu mayu jang, kanu yan kawa hpe hkungga na grai ahkyak ai. Ngai gaw grai mu yu ai law, grai mu yu ai law, kashu kasha ni kanu kawa hpe hkungga chye ni, asak grai galu ai, grai galu ai, hpa magam bungli galaw timung, grai awng dang ai hpe mu ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, tinang hpe shangai chyinghkai da ai kanu yan kawa hpe chyeju dum na hkum lap, tinang a shangai nhtoi, tinang a shangai birthday du wa shagu, tinang nga mu nga mai ai kaw nna, kanu kawa hpe kumhpaw kumhpa la hpai nna chyeju dum ga wa tsun u. Nu yan wa e, ngai hpe shangai shaprat dat ai. Nu yan wa hpe grai chyeju dum ai, ngai hpe shangai shaloi nu yan wa n yup n sha sai salat hte shangai chyinghkai ai, ngai gade she yak timung, myit galu kaba hte bau maka ai. Dai ni nu yan wa shangai shaprat dat ai majaw, ngai kasha asak dai ning, dai hte ning rai sai law, tinang asak hpe tsun nna, chyeju dum ga tsun u, chyeju dum ga tsun u, kanu kawa ni grai kabu na ra ai, nu sha e, myit su la ai law, nu yan wa nang hpe shangai da n shut nga hka nga. Kanu kawa ni shaman ya jang, kashu kasha ni shaman ai chyeju lu la, asak galu ai chyeju lu la, nga mu nga mai ai chyeju lu la. Tinang dinghku de sai rai yang mung, madu jan a shangai nhtoi hta masat masa galaw ngu nna, kani katsa hpe chyeju wa dum u. He, nang nu e, dai ni gaw na shangai nhtoi birthday rai nga law, sa sa sa, ni yan tsa kaw wa yu ga, lit hkyen gun na wa mu. Ni yan tsa e, chyeju grai dum ai law, chyeju grai dum ai law, hpa majaw nga yang, nye a madu jan hpe shangai chyinghkai da ya ai majaw, an wa ni grai kabu ga ai. Ni e, ndai sha yu, atsa ndai lu yu, ndai lang yu, anu wa ni nga mu nga mai kaw na, ja gumhpraw kaw na mu, ndai lang yu, chye yu, wa jaw u, kani katsa ni grai kabu. Shaloi kani katsa ni shaman ya, e, ngai hkri, ngai sha, ngai shu ni, lu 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 sha mu ga, nga mu nga mai u ga, hpa magam bungli galaw tim grai awng dang mu ga, nga shaman ya jang, nan nu wa ni kun dinghku grai pyaw na re, mayu nye a mawng gala ga, mayu nye a shaman ga, chyeju grai lu ai. Tinang a madu wa shangai nhtoi du wa jang mung, ning wa e na shangai birthday she rai nga. Sa sa sa, agu yan amoi kaw wa yu ga, anu wa ni wa yu ga, kumhpaw kumhpa mari hpai, gu yan moi e, chyeju dum dik ai, ngai na madu wa hpe shangai hkai shaprat ya, ya dai ni nye a madu wa asak dai hte ning rai sai. Gu yan moi hpe grai chyeju dum dik ai law, maw agu e, ndai sha yu, maw amoi ndai bu hpun yu, amoi ndai lang yu, maw amoi ndai gumhpraw jai yu. Shaloi kagu kamoi ni grai myit pyaw ai. E, nang zawn re kanam lu ai majaw grai pyaw ai. Nang zawn re kasha lu ai majaw, nu yan wa n shut nga hka. Shaman ya ngai na kashu kasha ni, kanam ni, lu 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 sha u ga, nga mu nga mai u ga, asak galu u ga, hpa bungli galaw tim malu lu u ga, sumpraw aja tam yang malu la u ga, sinna aja tam yang malu la u ga nga, shaman ya. Shaloi tinang a prat hta grai lu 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 sha nga mu nga mai wa, asak galu wa, kani katsa mung tinang a kanu kawa, kagu kamoi mung tinang a kanu kawa sha re, dai majaw hkungga lara ga law, hkungga lara ga law, hkungga lara ga, nga nga law laman hta, akyu ara galaw ga, shaman chyeju la ga, myit pyaw pyaw tawn ga, si mat si yang me lup wa kawng kaw sa hkrap dan taw yang, hpa baw akyu rawng sa, ya naw hkrung nga tinang kani katsa, tinang kagu kamoi, tinang kanu kawa hpe grai hkungga ga, kanu nhtoi masat hpe hkum la nga, kawa nhtoi masat du na hpe hkum la nga, tinang a shangai nhtoi birthday du shagu sai shalat hte shangai chyinghkai da, kanu yan kawa hpe nga mu nga mai ai kaw nna, gumhpraw mu wa jaw u, lit mu wa gun jaw u, chyeju dum ga mu wa tsun u, kumhpaw kumhpa hte mu wa shagrau u, ndai lam gaw shangai shaprat ai chyeju htang ai lam rai sai re. Kanu yan kawa hpe e, chyeju htang ai lam hta mahkra n lu htang tim, dai ni kanu kawa hpe chyeju dum ga chye tsun ai wa, kumhpaw kumhpa hte chye shagrau ai wa, kanu kawa shangai shaprat ai hpe grai manu shadan ya ai wa re, kanu kawa hpe chyeju htang ai wa re, tinang galaw ai zawn, tinang a kashu kasha ni mung, tinang hpe bai hkungga wa na re. Ga Shagawp laika daw kaba 9 daw kaji 11, kaning rai nme law, nye a majaw na nhtoi ni galu wa nna, nang hkrung nga shaning ni law htam wa na ra ai. Dai ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai wa, tinang a shangai nhtoi du ai ahkying aten hta Karai Kasang hpe malap kau ai wa, Karai Kasang hpe chyeju dum ga chye tsun ai wa, Karai Kasang a chyeju hpe malap nna Karai Kasang hpang de chye sit sang ai wa gaw da, nhtoi ni galu na re da, asak hkrung ai shaning shata ni law htam wa na re da. Dai ni tinang a kanu yan kawa hpe chye hkungga ai wa, chyeju chye htang ai wa, hkungga lara chye ai wa gaw, asak hkrung ai shaning ni grai law wa nna, nga mu nga mai ai chyeju lu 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 sha chyeju lu na re lam, Chyum laika hta tsun da nga re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni tinang a shangai shata, ndai shata ndai tim hpang na shata rai na, hpang na shata ndai tim hpang na shata, shata langai mi, n yang langai mi, tinang a shangai shata du wa na re, tinang a birthday mu du wa na re. Dai majaw, birthday du wa ahkying aten hta, nambat langai, Karai Kasang hpe chyeju dum ga chye tsun ga, Karai Kasang hte htinglu htinglai ga, jaw kaja hku nna, tinang a shangai nhtoi, tinang a birthday hpe lai di ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Karai Kasang magam gun Lewi wa hpe matut mahkai nna akyu hpyi hkam la u. Dai gaw Karai Kasang hte matut mahkai ai, Karai Kasang hpe shingdu n tawn ai, Karai Kasang hpe baw tawn ai lam rai nga ai re. Nambat lahkawng gaw, tinang hpe shangai chyinghkai da kanu yan kawa hpe chyeju dum ra ai, chyeju dum mu. Nu e, wa e, chyeju grai dum ai law, ngai hpe shangai da majaw, myit pyaw dik ai ngai hpe shangai chyinghkai ya baw kaba majaw chyeju dum mu. Chyeju dum ga tsun u, kanu kawa ni kabu jang, kashu kasha ni chyeju lu la ai, asak hkrung ai lam hta pung hpraw pung law hkra hkrung lu ai, asak galu ai hta n-ga na nga mu nga mai ai chyeju, mayat maya ai chyeju, hpa bungli galaw tim byin tai lu ai chyeju, tinang galaw ai zawn, tinang kashu kasha ni tinang hpe bai chye hkungga wa ai zawn re shaman ai chyeju ni lu la wa na re law. Dai majaw, birthday mungga, shangai nhtoi ladu hkrum mungga hpe lu la ahkying aten hta daram mi wa n-gun jaw ai re. Na la hpung masha ni yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga law. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.